Уус Алдан улууһугар Улуу Кыайыы 70 сылын көрсө киэҥ ыҥырыылаах мунньах буолла. Манна улуус мунньаҕын депутаттара, нэһилиэк баһылыктара, тэрилтэ салайааччылара кытыннылар. Бу хаалбыт кэмҥэ бэтэрээннэри көрүүгэ, нэһилиэктэри тупсарыыга, үөрэххэ, үлэҕэ албан аат күннэрин ыытыыга дьаһалталар бииргэ салайтаран үлэни ыытар соруктаахтар. Кыайыы өрөгөйдөөх үбүлүөйүн көрсөр комиссия ааспыт сылтан саҕалаан биэс хайысханнан элбэх өрүттээх үлэни ыытар. Улахан болҕомто оҕону патриотическай өйгө-санааҕа иитиигэ ууруллар. Ол инниттэн бары оҕо тэрилтэлэрэ кулун тутар маҥнайгы күнүттэн Кыайыы күнүгэр диэри 70 албан аат күннэрин ыытыы, научнай-практическай конференциялар, пааматынньыктары, сквердэри тутуу, сөргүтүү, албан аат кинигэтин тахсыыта, атын улуустарга, куораттарга олорор сэрии тыыл ветераннарын чуолкайдааһын курдук элбэх үлэ ыытылларын анал комиссия председателэ Иван Колодезников билиһиннэрдэ. Биһиги билигин улууспутугар барыта 291 тыыл бэтэрээнэ, үс сэрии бэтэрээнэ уонна 22 огдообо, ол иһигэр биир буойун огдообото бар. Биһиги улуустан төрүттээх, үөскээбит, атын сиргэ олорор, атын Дьокуускай куоракка, атын улуустарга олорор дьоннорбутун, тыыл бэтэрээннэрин, огдооболорун уонна сэрии бэтэрээннэрин ити тугун оҥоро сылдьабыт, учуотун кинилэри кытта кэпсэтэн була сылдьабыт. Биир саамай улахан болҕомто улуус киинин киэргэтиигэ ууруллуоҕа. Ол курдук ханнык дьиэҕэ ханнык баанна турара тиийэ чуолкайданна. Бу киэҥ тэрээһиннээх мунньахтан хас биирдии салайааччы иннигэр эппиэтинэстээх кэм кэлбитин, туруоруллубут соруктарга ирдэбил баар буоларын чопчу өйдөөн тарҕастылар. Аҕыс геройдаах Уус Алдан улууһа Кыайыы 70 сылын хайаатар да саамай үрдүк таһымҥа ыытыахтаах. Онно хайа да киһититтэн, хайа да тэрилтэтиттэн туох да уратыта суох нэһилиэнньэ барыта бу сүүрбэттэн тахха тыһыынча бары кыттыахтаах, улууска үлэлиир бары тэрилтэ барыта кыттыахтаах диэн чопчу сыал-сорук турда. Нария Бочкарева, Илья Бурнашов, Саха телевидениета, Уус Алдан.